Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi beddemma, neɣ le direct-akini exceptionnel. Dakini di temdint n Tizi Uzzu, aql-i zdat Iɣuraf. Iɣuraf, ara wen-id-sekneɣ akka i d-yezgan seddaw n unnar umenzu n novembre. Waliwet-tt-id. Voilà, wigi d Iɣuraf. Alors, rziɣ-d ar daki bac ad d-nawi kra isallen ɣef ayen i ɣ-yeɛnan i d-nettawi daki di temdint n Tizi Uzzu. Tamezwarut, ass-agi nekker-d, nufa-d d agu. D agu am Londres. Am Londres, yuli-d wagu ɣef Tizi, akken i d-yulaf ulawen, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat. Donc, voilà, umbeɛd nwala kra isallen i d-yeffɣen ladɣa deg uɣmis n Compétition, anda i d-iwekked Yazid Yaric, aselway n la JSK, belli Mass Miloud Ḥemdi, il va être qualifié bac ad iɛeddi d asleɣmay n la JSK, yesɛa akk ttawilat ɛla ḥsab-is, akken i t-id-yenna. D acu, ar tura mazal, iḍelli nwala le site, amek i s-qqaren, n la LFP, nwala mazal ulac, ur d-yelli ara kra, ur d-yebin ara, ur d-iban ara yisem-is. Mazal d Ɛemrani i d-isbinen d yisem-is. Iḍelli deg yiḍ walaɣ-t, mazal d Ɛemrani i d-yesseffɣen, i d-yettalin isem-is. Donc, wagi d amezwaru. Tis snat, llan kra n yimyuraren nniqal iḍmeɛ Mass Ḥemdi ad d-uɣalen, ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen di Compétition, nnan-d belli llan kra n yimyuraren mazal-iten ur ḥlan ara bac ad d-uɣalen, bac ad d-ikkin i temlilit i d-itteddun n Lmuludiya n Wehran. Lmuludiya n Wehran, bla ccek, imahat ass-a neɣ azekka ara terzu la JSK ar dihina, ɣer Wehran, bac ad theggi timlilit, aql-aɣ le 18, donc tesɛa le 19 azekka, ad theggi timlilit yettwawexxren n Lmuludiya n Wehran, bac akkenni ad d-binent, est-ce que ad teqḍeɛ cwiya ar zdat, surtout ad tebɛed ɣef le Paradou akked Celɣum Lɛid, les deux places relégables, ilaq ad tebɛed fell-asent, u ad teqḍeɛ tirebbuyaɛ yellan ɣer zdat. Voilà, donc, pour le moment, rien de spécial. Llan kan wid i d-nemlal akkagi, les supporters, nnan-d amer d lebɣi, la direction n la JSK ilaq ad tettkumuniki ɣef kra n temsal, ladɣa ayen yeɛnan acuɣer ur uraren ara timlilit-nni gar-asen akked Skaf Lexmis di Cclef, d acu d ssebba? Nnan-d la JSK ur tkumuniki ara ɣef waya, amer d lebɣi ad d-tini awal, acuɣef, est-ce que d nutni i icetkan, acuɣef i icetkan? Neẓra kan annar-nni ur iwulem ara bac ad d-tili temlilit tameqqrant gar la JSK akked Skaf Lexmis, xaṭer ɛla ḥsab, déjà asmi t-inaugurin, imi sɛawden le tartan i unnar-nni, iban-d belli d agergaj kan i s-xedmen, y a pas une grande protection bac ad d-tilint temliliyin n les joueurs dinna, surtout match de coupe, 16e de finale, ur iwulem ara. Donc, d ayen i yettwawexxer, mais la JSK ur d-tenni awal ɣef wayakini. Alors, am akken ttlumen, nnan-d nekkni nlum ɣef la direction n la JSK, acuɣef ur d-teqqar ara awal, ad d-tini awal, acuɣef? Est-ce que d nutni i icetkan? Est-ce que d Skaf Lexmis i icetkan? D acu d ssebba? Xaṭer mi ara nẓer annar-nni, même Cclef tetturar di Relizane. Amek ur iwulem ara Cclef ad turar deg unnar-is dinna di Cclef, ad truḥ ad turar i Relizane, ma la JSK tecki la coupe akked Skaf Lexmis, maɛlic ad urarent deg-s. Donc finalement, l'essentiel yettwawexxer, u diɣen d ayen ay yesseɛden la JSK bac ad theggi iman-is, Voilà d acu ara d-nini. Ad d-nesmekti kan diɣenni belli yeffeɣ-d wawal belli ad d-tili une assemblée générale n le conseil d'administration neɣ les actionnaires ass n 26 décembre akini, anda ara frun tamsalt ukeččum, akka teẓram, tkebbanit Mobilis ɣer ras lmal n la JSK, ad taɣ azal n 80% n le capital n la JSK, meɛna-s Mobilis ad tuɣal majoritaire. Mazal llan wid yekkaten deg wayakini, meɛna lwaqiɛ yenna-t-id, au contraire, d ayen lɛali, ma teḍra-d, d ayen lɛali i la JSK sur le plan financier, sur le plan de la gestion, ula sur le plan sportif, dinna ad d-ibin, est-ce que ad yeqqim le conseil d'administration akini, est-ce que t-ibeddel Mobilis, icebba-yi-d Rebbi ad t-ibeddel, xaṭer ad uɣalen les recrutements ur ttilin akka, ttilin akka tura, les recrutements, l'échec de la direction akini, di temsalt akini les recrutements. Vraiment, aṭas n wid i d-yekkaten deg waya, i d-qqaren belli les recrutements i texdem la direction actuelle n la JSK ur ssawḍen ara lmerɣub. Ɣef wayakini, même le mercato-yakini, amer d lebɣi ad ruḥen s leḥder, ad d-tili une cellule de recrutement bac ad d-awin wid ara d-yekkin, wid ara d-awin imyuraren ara d-awin ɣer la JSK. Waki bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ass-akini ɣef 4 tmeddit, bien sûr, l'Argentine akked Fransa, ça sera un grand match, deux grandes équipes, Messi, Mbappé, Mbappé yesɛa idammen n Uqbayli, n Uzdayri. Bien sûr, anwa ara supportiḍ, ad nsupporti le sport. Ad nsupporti le sport, xaṭer tura ad tsupportiḍ Fransa, cwiya llan kra ur qebblen ara. Ad tsupportiḍ l'Argentine, c'est la même chose. Donc, nekkni ad nwali que le meilleur gagne. Akka, ama d l'Argentine, ama d Fransa, l'essentiel ad nwali urar lɛali. Donc, ttiɛad mbeɛd ad nexdem tadwilt, à la fin ad nexdem tadwilt-nneɣ ɣef 9, arama neɛya, mkul ass, ḥaca ma neɛya. Waki kan ad wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.